Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan Miqyaer guiqlanq baqda mirnae tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer dawqkawq ja sawr lar kar-eu. Iqnan garkawv kawv ma tiqkawv lof-aer aqduimaf-anr maeqnaeq mawf-eu garkawv-aq heulof-aer ma. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq-anr loq-eu mae laer ngar marmar dirni garkawv heulof-aer taq-euq ma. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq-anr loq-eu mae. Arlawq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq geufmawf dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, pyurshuir myawqganq maqaer, baoq maqaer, seqleq khanqsaer hawr-eu laqkhaq caer-eu jawrshar dov-eu jeq, mirtsaq khoertav daef ngae dzaq-eu dawr-eu jeq loq-eu mae. Aerkhawf, aqduimaf yawmuiq paq-aer sharnoeq paq-aer ghae jeq marmar ni ghae-eu ngeur nar, aqjeq-anr loq-eu la laer ya ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq-anr loq-eu mae laer marmar ni bisiqnya mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlar kar-eu. Maqkuv sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 36-anr nae 37. Maqkuv sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 36-anr nae 37 heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf daef-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae dawqkhof nya-eu heulof-aer aertaq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr yawnymr nymr laer ya aer ngae tiqjawr heulof-aer aer mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqgeu ghaq maqkaq, mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir myawqganq maqaer, mirtsaq khoertav kharjav-eu seqleq khanqsaer maqaer, aqjeq za maqkaq, yawqha mawrdo gharduq-aq mirtsaq khoertav daef ngae muiq-eu taef mae laer taq mae. Aerlawr khawf, marmar dir daef-eu saflar oer hmq-anr maqhageuf nya, maqkakhof nya laer Miqyaer-euq dawqkawq aqduimaf-anr aernaeq taq-euq mae. Yawjeq maqjeq tsawrhaq tiq ghaq, arlawq, tsawrhaq tiq ghaq na, duqkhanq khanqma-anr gar anr nae jawr ngae, aqyawf aqjox-aer nae ghofdov lar nya nmr laer yashar sawr haw ngae tiqjawr, aqyawf arnavni laejae-eu khawf maqghofdov lar nya nar aqjox janr nmr. Aqyawf aqyawf-anr cawba-eu tsawrhaq tiq ghaq loq-eu mae. Aqyawf cawba le sher, cawba le sher laer gur ngae tiqjawr, aqyawf-anr cawba le-eu tsawrhaq tiq ghaq loq-eu mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq nae aqyawf-anr yabi kakhof dov-eu mae. Teubaqda nae aqyawf maqya shir ni maqaer, maqya shaq ni maqaer, duqkhanq-anr gar anr taq gar nae buq ir-eu jeq jav-eu mae laer heulof-aer bigaq-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir mirtsaq khoertav daef ngae aqjox law hawr khawfni, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, nawq-euq saflar hmq-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq mirnae, Miqyaer jawrgar ya ghofler-eu mae laer aqduimaf-anr ghaq bif-eu ma. Teugar durni-euq iqnan tsawrhaqzaq-euq saflar-anr maqbi smq ir ni gharduq, iqbax hawr-eu shir-eu jeq nae kakhof gharduq aqjox yajanr nmr, aqjox yajanr la laer-euq aqduimaf yashar noeq paq-aer ghae garkawv mae. Mirtsaq khoertav daef ngae, yawqhar yawqha jav-eu jeq-anr, yawqhar yawqha nuima huiq-eu jeq-anr noeqtmq taq-euq pyurshuir myawqganq-anr ghoe-awr nae-euq daef-eu tsawrhaq deuq maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq maqaer, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq maqaer, yasiq nya-eu tiqjeq-aq heulof-aer jav-eu mae. Marmar dir aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu tsawrhaqzaq geufmawf-awr yapov mawr-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq, iqbax-anr nae buq ir-eu jeq, shir-eu jeq nae buq ir-awr nae mqmaq byav zir daef-eu jeq-anr loq-eu mae laer aer-eu ma. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq-anr teunav nav-aer loq-eu nga laer aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23 heulof-aer taq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqza laer aertaq-euq mae. Miqyaer mq hawr mir-anr bae ghaq ngae tiqjawr, dawqtawvluf muiqdui dzaqdui dui-awr, ardanq bae-eu tsawrhaq argu nyiq ghaq bijawr mae. Khoer-aq, Aqdaq hawr Erbav. Aqdaq hawr Erbav, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae daef ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav guiqlanq taef jav-awr, jawrshar dov-eu jeq iqbax hawr-eu shir-eu jeq maqjav. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bae ngae tiqjawr, muiqdui dui-awr, dzaqdui dui-awr, kofdui dui ni baetaq-euq mae. Aerlawr khawf, aqyawfnyaf Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer, naef saqdaq nae murjur jur gar janler-eu baqdanae, aqyawfnyaf Eqdeq yarkmr nae muiqdui dzaqdui dui-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-euq mirnae-euq iqbax laer keuvle-eu mae. Teumirnae aqyawfnyaf shir-eu jeq-anr yatanq puq-awr, Miqyaer naeq-aer heugar nar ghawq ir shaw-euq mae. Miqyaer naeq-aer garmanr kaq ir-euq mae. Aqyawfnyaf-euq lafkhoer iqbax laer anr le shaw-eu mirnae, Miqyaer-aq muiqdui shawr duidui ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawfnyaf Miqyaer naeq-aer maqhaw cawq nya, Miqyaer naeq-aer maqngaeq cawq nya. Teumirnae aqyawfnyaf yadaef paq-aer ghae-eu mqmaq byav zir daef-eu jeq teugar nae nar teq ir shaw-awr garmanr kaq ir-eu mae. Arlawr aqnyir deuq-or, teumirnae aqyawfnyaf-euq lafkhoer aqjeq keuvle ngaq aernar, mqmaq byav zir daef-eu jeq-anr nae aqyawfnyaf kaq ir taq mirnae shir-eu jeq laer keuvle-euq mae. Jarlif lafkhoer heulof paraer taq-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 23 heulof-aer taq-euq mae, arlawr de. Iqbax mr-euq mirnae za-euq arpoeq-aq, yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Jarlif heudeuq-anr marjawv ni aertaq-euq mae. Aqyawfnyaf iqbax mr-euq mirnae keuvle-euq ardanq bae-eu jeq-aq, shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-euq khoer-aq, Miqyaer-euq naeq-aer yaghawq ir-awr, Miqyaer naeq-aer tiqzir zir lanni yaghawq ir-eu mae. Teugar durni tsawrhaqzaq-euq tiqzir sar tiqzir, yawqha Miqyaer jawrgar ya ghofler ni gharduq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq arbar, yawqha-euq myavhaeq-anr nae-euq haw-awr nae-euq, mawrkawr taev maeq-aer, arbawr uqduq tanq maeq-aer, aqjeq mirnae aqyawfmaf kakhof-eu jeq saflar daef-anr hmq tiqpov Miqyaer jawrgar ghofler mawf-eu mirnae, mirtsaq khoertav daef ngae aqyawfmaf laejae duidui-eu mae. Muiq car duidui-awr, arbar mawrkawr ghawqmya khoer huini-eu taev taq-eu gar aqyawfmaf uqduq tanq-eu mae. Aerlawkhawf, aqjeq-anr ghoe-awr nae, aqjeq-anr za-awr nae, aqjeq-anr nyaeftaeq-awr nae, aqjeq-anr noeqtmq nae khawf aqyawfmaf kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Marmar dir lawnmr-aq, kakhof-eu jeq-anr loq mae laf aernar, loq duidui-eu mae. Miqyaer khawf geufmawf duidui-awr tsawrhaqzaq-anr bifnaeq mawf-eu mae. Aerlawkhawf tsawrhaqzaq Miqyaer nae aertaq-euq arpyar daqtaq-euq gar nae gateq shaw-euq mirnae, yawqha ghaq-anr yawqha ghoe-awr nae Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Lormav sanqbof yawhuiq 6 nyif 13 uqshoe aqduimaf nae gui ghae-euq Jarlif heudeuq-anr aertaq-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae za arpoeq-aq yashir mae. Tov ngeur mae-iq aqjox ghae nae-euq Miqyaer jawrgar ghofler nya nga. Miqyaer jawrgar ghofler nya nga laer aqduimaf yawpar sharnoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq aqyawf jawrgar tiqpov parya ghofjawr larni gharduq, heulof-aer garma bifnaeq taq-euq mae. Khoer-aq, aqdui-euq gharduq yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bidaef le-euq mae. Mirtsaq khoertav bidaef le-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zani, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Haeq heulof jan tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za-eu mae laer aernaeq mawf mir-a lawr nyir deuq-anr. Teumirnae tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq-anr ngeur nar, buq ir-eu jeq-anr teunav nav-aer lof-eu ngeur nar, aqsurghaq laf lawr mae-iq aqdui-anr kakhof nya-euq. Aernar aqdui tsawrhaqzaq aqjox yajanr la laer parya narhaq ngae tiqjawr, Jarlif lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 9-anr nae 10, Lormav yawhuiq 10 yawnyir 9-anr nae 10 heulof-aer taq-euq mae. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae kamq-awr, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof taef-a. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae laer Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq-anr loq-eu mirnae, aqsurghaq-anr aqya jan la. Aqsurghaq tsawrhaqzaq-euq daef-eu saflar-anr kakhof-awr, Miqyaer jawrgar mqmaq maqbyav zarzir yabi jawrler nya nga laer aernar, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Nawr hawr-eu ngar muiq-awr bym-awr byaev-eu nya-eu car-eu mirnae maqngeur-a. Nawr irsaq saq-eu mirnae maqngeur-a. Nawr smrmuiq muiq-eu mirnae kakhof jeq-anr zanya maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer nae aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-euq gharduq yawqghaq navluf gharduq laeqhmq taq-eu Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf nya-eu. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqdui-euq daef-eu saflar-anr kakhof nya mae laer yasiq nya-euq ma. Teumirnae aqduimaf-euq gar aqjeq-a lawr. Tsawrhaqzaq-euq gar aqjox yajanr la-awr mae-iq, aqdui daef-eu jeq kakhof-eu jeq-anr za-awr Miqyaer naeq-aer tiqpov parya ghofjawr lerni gharduq aqjox yajanr la aernar, Jarlif lafkhoer heulof-aer taq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae nawr ya aerdov-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae nawr ngar ngar ya aerdov-eu mae. Khoertav taef maqngeur-eu, nawr dawq ngaeqdov lef-eu lof-aer nawq-euq jan-eu nuima lafkhoer nae ya kamq-eu mae nar, ngeurmae. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir le mae. Ngaq-euq gharduq aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Teumirnae aqyawf marmar dir Miqyaer pyeuf-awr, marmar dir Sanqpaq pyeuf-eu mae laer aqduimaf heulof-aer jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof jeq-anr nae yabuq ir-eu mae laer aernaeq mawf mir-a. Arlawr aqnyir deuq-or, haeq heu-aq tsawrhaqzaq-euq gharduq Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq, Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawnymr nymr laer tiqpov parya ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq yawqha-euq ghaq-anr yawqha ghoe-awr nae kakhof-eu jeq maqza nya. Yawqha-eu jav-eu jeq-anr nae ghoe-awr aqjeq nae khawf yawqha-eu saflar-anr maqzeur khof naeq nya. Teumirnae-euq tsawrhaqzaq heulof-aer shaqshaq-aer zanqzanq jawr ngae tiqjawr, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq khoer-aq, ngaq-anr jawrgar ngaqbur ngaqli bi ghoflar le laer-euq Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq aqyawf nae yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqduimaf, nawr-aq Sanqpaq mae, Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir le mae laer nawr yajan-eu mae. Khoernar, ngaq-euq nuima lafkhoer nawr jawr urle-awq. Ngaq-euq daefzir-anr nawr urle-awq. Nawr ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-anr kakhof-eu Miqyaer pyeufle-awq laer aqduimaf yawqha-euq khaqmae nae yawqha-euq nuima-anr yakur anr-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu taf nar, nawq-euq ngaq-euq daefzir-aq, iqbax-anr nae maqaer, shir-eu jeq-anr nae maqaer, Miqyaer nuima paer-eu jeq nae maqaer, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae maqaer, yabuq ir mae laer marjawv ni aernaeq-euq ma. Ngar aer taef-aer maqngeur, dzer lafkhoer khawf marjawv ni aertaq-euq mae. Arlawq, tsawrhaq gui ghaq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar kakhof-eu jeq za mae laer-euq. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr ha narhaq-eu yawqghaq navluf-anr heulof-aer ghaq bif-eu uqtaf, heulof-aer kurcawq ma. Nawq-euq iqbax-anr nae maqaer, nawq-euq shir-eu jeq-anr nae maqaer, nawr buq-ir mawf-awr kakhof-eu jeq za mawf ngeur nar, ngaq nae maeq-awr yagaq-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngar heulof-aer maqpar shaq mawf mir-a. Ngar heulof-aer maqpar khanqlanr mawf mir-a. Ngar heulof-aer maqpar daefcawv mawf mir-a. Mirtsaq khoertav daef ngae noeqtmq par za-awr ngar shir nar, maqbyav zarzir Miqyaer naeq-aer jawrler mawf mir-a laer aer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, naqbar tif iqbax noeqpov noeqpar-awr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-anr uvlanr le-awq laer nawq-euq nuima lafkhoer nawr kur-anr-awq. Khoertav taef maqngeur, iqnan ngaq nae maeq-eu gar yagaq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, hae-eu, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya mawfnya, ngar ngaq-euq Miqyaer-anr siqnya mawfnya, ngar kakhof jeq za mawf mir-a laer ngeur nar, iqnymr heugar-eu paw Aqkaq Radio laer aer-eu, arlawq de, Facebook paw nae maqaer, โทรศัพท์ paw nae maqaer, ngaeqcawq lef nya mae. Heugar deuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, arlawq saqlaq deuq, nawq-anr ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur garkawv maeqnaeq laf-awr, nawq-anr ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur nawq-euq nuima khoer bi haq anr ni gharduq, nawr kakhof jeq biza nya ni gharduq aqyawfmaf maeqnan laf taef-a laer aer ma. Awr de, tiqnan sair tiqnan heulof-aer mr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, jan zif-awq. Miqyaer dawq aertaq lof-aer Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae laer. Teumirnae iqnan dawqshaq heulof-aer shaq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur.